Ngibingelela ngiphinde nginamukele nokho bethanda umculo amaskandi kule channel enilethela indaba zamaskandi efika ngaso-ke isikhathi. Ungene enkingeni-ke uSanele dzanibe ngesikhathi-ke ehezisana-ke nenye-ke intombazane-ke. Le ntombazane uma iyichaza-ke ithi-ke iyayibukela-ke kuye-ke uSanele ngokugqoka-ke njengoba-ke uSanele simazi kakhulu-ke ngengezo-ke ephezulu-ke ngengezo-ke uSanele-ke umfuka dzanibe. Le ntombazane-ke ibisichaza-ke ukuthi-ke iyahlukumezeka ehlukunyezwa-ke uyena-ke uSanele njengoba-ke eyikweleta-ke imali-ke eyisamba-ke esidalile-ke esuke u-15,000-ke. Kodwa-ke uSanele dzanibe-ke ubese yiphika-ke lezo insolo-ke naye-ke laphana-ke kuwona-ke u-live wakhe ebewenzile-ke. Kodwa-ke ake siphuthume-ke kunansi-ke ividiyo engikuphathele yona-ke mbukele-ke encane-ke siyabonga. Unani wena engaze ngithi ngizokhuluma unani iphi imali yami badala imali yami sela ndini ulisela uhlaza abantu basemzimkhulu ulihlazo emzimkhulu Sanele dzanibe ulihlazo ovumelana nawe kulento yenzile ngoyisithutha njengawe ofakazela wena uyisithutha njengawe angihlanyi mina dala ngaba ku TikTok mina ngizigqokela ama-abita wami ngizigqokela imba sengizoqala ngawo ukusukela yiphiphi ebelinani le sengizogijimisela iphiphi mina ngigijimisele wena iphiphi engaka amadoda ngishele wena ngikushela unani umbuzo wami unani mina ngikhumbula mangivakashe kwakho mina ungenzela something bengazi ukuthi mangivakashe kwakho wena awunakudla kumele ngenze njani ngi-Uber Eats uyindoda wena ungabinawo ngisho 100 rand buyele emkhukhwini elahla mlenze Sanele lapho hlobo uhlala khona emkhukhwini waselahla mlenze bayakudinga omakhelwane usuphika nokuthi wawuhlala emkhukhwini elahla mlenze uyoqika uzukhathale iqiniso limile letha imali yami lewayiqola letha imali yami yadingeka imali bhuti wabantu uDisemba manje imali awukwazi ukusukuma ku1 yosho phezulu uzibiza ngenkosi yamajongo umgqilazi hey malini ibhande lebhokati mali